Thema 1. Rydym yn gofyn i Lywodraeth Nesaf Cymru ehangu hawl ac ymgysylltiad dinasyddion ac addysg. Rydym ni am newid y gyfraith fel bod pawb hyd at 25 yn gallu cael cyllid i gael cymhwyster ar lefel 3 os nad oes ganddyn nhw un eisoes. Yna, rydym ni am wneud hyn yn bosibl i oedolion o bob oedran. Rydym am i bobl ifanc ofod ymgysylltu â hyfforddiant neu addysg nes i bod yn 18 oed. Rydym am adeiladu ar y bil Cwricwlwm ac Asesu Cymru i ganiatáu i ddysgwyr 14 i 16 oed cael gwell mynediad at lwybrau galwedigaethol a thechnegol a chael eich cyllid i gefnogi hyn. Rydym am i bob dysgwr yng Nghymru cael mynediad at ddyfeisiau ar gyfer dysgu digidol, y feddalwedd gywir a mynediad cyflym i'r rhyngrwyd. Rydym yn gofyn am ymrwymiad i ddarparu cyllideb addysg bellach 3 blynedd i alluogi cynllunio mwy effeithiol.